Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo saudaraku semua, gimana kabarnya? Semoga sehat selalu, dilancarkan rezekinya, dimudahkan segala urusannya, amin ya rabbal alamin. Oke teman-teman, di kesempatan kali ini kita mau ngebolang bersama Jaguar Sniper ya. Dan saudara-saudara kita yang sehobi yang lainnya juga ikut ya. Oke, bagaimana keseruan kami dalam ngebolang bersama bos kita Jaguar Sniper? Ikuti terus jelajah Aceh, mantap. Jangan lupa like, komen, dan subscribe teman-teman. Mohon dukungannya teman-teman. Ya, turun dulu. Jebum. Ada poinnya. Benan, Wandi ka. Benan, Wandi. Benan, pada berat dia. Cok. Benan, benan cok ya. Oh, malam, coaching. Kamu nanya. Dulu. Tak mau drone bos. Dia lagi napling di atas pohon pokok kayu. Coba zoom. Dari mana dia?